Om Swastiastu, alit-alit kelas 5 punapi gatra, dumugi kenak rahayu sareng sami, nggih. Nah, alit-alit sareng sami, awuku sane sampun lintang, alit-alit sampun melajahan indik puisi Bali Purwa atau tradisional. Nah, ring kelas 5 puniki, ring pelajahan 4, sepatutnya alit-alit wenten kekalih, inggih punika puisi Bali Purwa sareng puisi Bali Anyar. Nah, alit-alit sareng sami, sadurung nglantur ring puisi Bali Anyar, Bapak jagi ngelingang malih pepelajahan awuku sane sampun lintang, mangda nenten lali. Nah, ring sajeroning kesusastraan Bali, punika kakepah dados kalih, ya, dibagi menjadi dua, yaitu ada kesusastraan Bali Purwa miwah wenten kesusastraan Bali Anyar. Nah, ring sajeroning kesusastraan Bali Purwa, napi manten sane wenten, alit-alit? Kenten eling? Masih ingat? Apa saja pembagian dari kesusastraan Bali Purwa waktu niki? Nah, sane kapertama wenten gancaran. Sane kaping kalih wenten tembang. Sane kaping tiga wenten palawakya. Nah, nika manut pustaka utawi bukunyane Wayan Buddha Gautama. Ya. Jadi, gancaran atau kekawian bebas yang tidak diikat oleh aturan-aturan atau uger-uger, sane kabaos prosa, ya, yang disebut prosa. Karangan bebas. Kaping kalih wenten tembang, sane kaiket antuk uger-uger, ya. Kaiket antuk uger-uger, aturan-aturan, biasane sakadi ring puisi Bali Purwa Sekar Alit, punika kabaos napi daweg niki? Padalingsa, nggih. Nah, nglantur sane kaping tiga, palawakya, kekawian bebas, ya, prosa liris. Jadi, jika dia dibaca, prosa atau karangan bebas itu, tapi dia menggunakan tembang, ya, di mana suara panjang, di mana suara pendek. Nika perbedaan dari palawakya dan prosa liris dan prosa, ya. Nah, nika elingang malih, jangan dilupakan kesusastraan Bali yang dibagi menjadi tiga. Namun, nanging, alit-alit ring kelas 5 fokus ring kesusastraan Bali tembang atau puisi Bali Purwa. Nah, ring sajeroning puisi Bali Purwa punika taler alit-alit wantah mlajahang indik sekar alit. Sekar alit utawi pupuh. Akuda wenten pupuh? Nah, berapa ada pupuh di sekar alit punika? Wenten 10. Napi manten? Nah, S, wenten kekalih, sane diawali huruf S. Napi nika? Sinom, Semeran Dana. Sinom sareng Semeran Dana. M wenten kalih, Mas Kumambang sareng Mijil. P wenten kalih, Pucung sareng Pupuh Pangkur. G wenten kalih, Ginada sareng Ginanti. D wenten kalih, Dangdang sareng Durma. Sakemawon, niki malih kakepah, dipersempit lagi di kelas 5 puniki wantah alit-alit mlajahang indik pupuh Ginada sareng pupuh Ginanti sakadi puniki, nggih. Nah, alit-alit sareng sami, ring sajeroning sekar alit pupuh Ginada sareng pupuh Ginanti atau semua sekar alit pupuh punika kaiket antuk uger-uger sane kawastanin padalingsa. Nah, ring padalingsa punika wenten guru wilangan, sane cen madan guru wilangan. Uger-uger wana sajeroning carik, yang artinya aturan-aturan suku kata setiap barisnya. Berapa jumlah suku katanya? Niki kan udah diatur. Baris pertama, pupuh Ginada harus jumlahnya delapan suku kata. Baris kedua juga harus delapan suku kata. Baris tiga harus delapan suku kata juga. Baris empat harus delapan suku kata juga. Baris lima harus juga delapan suku kata. Baris enam harus empat suku kata. Baris tujuh harus delapan suku kata. Jadi, inilah angka-angka inilah yang mengikat, yang dinamakan padalingsa. Aturan-aturan yang mengikat di setiap barisnya, suku kata di setiap barisnya. Sane kaping kalih wenten guru dingdong, uger-uger wangun suara ring panguntat sajeroning acarik. Niki ya A, I, U, E, O, E, huruf apa terakhir. Jadi yang baris pertama harus dia diikuti huruf vokal A terakhir. Nggih, delapan suku kata dan diakhiri huruf vokal A dan selanjutnya seperti niki yang sudah ada. Guru gatra, uger-uger katah carik, banyak baris di setiap baitnya. Jadi pupuh Ginada harus dia jumlah baitnya berjumlah tujuh bait. Wajib, tidak boleh kurang, tidak boleh lebih. Nggih, Nika yang dimaksud guru wilangan, guru dingdong, dan guru gatra. Nah, niki perhatikan pupuh niki nggih. Oh, niki pun madaging padalingsanya di sana. Nah, sekadi niki. Cara menghitung padalingsa, bagaimana cara menghitung suku kata wandan kruna tadi? Nah, coba hitung seperti ini. Saking tuhu manah guru. Oh, ada delapan suku kata dan diakhiri huruf vokal U. Maka padalingsa baris pertama, pupuh ginanti puniki adalah 8, 8 U. Begitu juga selanjutnya. Mituturin cening jani. Oh, ada delapan, diakhiri huruf vokal I. Jadi 8 I padalingsa baris kedua pupuh ginanti. Dan selanjutnya. Seperti itu. Jangan dilupakan nika nggih. Ingat-ingat kembali. Pupuh ginada taler sekadi punika, patuh, patah. Tidak ada bedanya. Cara menghitung padalingsanya seperti ini. Ya, itu yang disebut ugar-ugar atau aturan-aturan sané ngiket ri sajeroning pupuh. Kabaos padalingsa. Nah, alit-alit sareng sami, mangda wénten kaanggén nilai praktek, ya, karena niki kurikulum K13 harus punya nilai keterampilan. Ya, KI4, nilai keterampilan. Jadi, anak-anak harus juga belajar praktek pupuh, matembang pupuh, ya. Nah, sané mangkin niki wénten pupuh ginanti sareng pupuh ginada. Perhatikan. Nah, niki nggih. Jadi, Bapak akan berikan kalian waktu membuat, belajar pupuh niki dan membuat sebuah video untuk dikirim ke Bapak sebagai bukti penilaian keterampilan, ya. Niki sebelum PTS sampai, PTS, sebelum PAS, penilaian akhir semester nggih. Jadi tanggal 27 November, pun lumayan lama nika, polih galah 2 minggu lebih, ya, 3 minggu. Silakan anak-anak simak video berikut ini sebagai latihan matembang pupuh ginanti dan pupuh ginada. Nggih. Nah, perhatikan. Niki wénten titi suara namanya, tangga nada. Niki cecek masuara ndang, suku masuara ndung, ulu masuara nding, suku masuara ndung sampun wau, taléng masuara néng, tedong, niki tedong masuara nong. Nah, sakadi puniki tembang. Ndang, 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 ndung, ndang, nding, ndang, ndung. Ndang, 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 ndung, ndang, nding, ndang, ndung. Saking tuhu manah guru. Saking tuhu manah guru. Ndang, nding, ndang, ndung, néng, néng, nong, néng. Mituturin cening jani. Néng, ndung, ndang, nding, ndang, ndung, néng, ndang, ndung. Kawruhin luir senjata. Kawruhin luir senjata. Ndang, ndung, néng, nong, nding, nong, néng, ndung, néng, nong. Ndang, ndung, néng, nong, nding, nong, néng, ndung, néng, nong. Né dadi prabotang sai. Néng, nong, nding, ndang, néng, néng, nong, néng. Niki wénten surang, jadi dia suara ndang rendah. Néng, nong, nding, ndang, néng, néng, nong, néng. Kaanggén ngruruh merta. Néng, ndung, ndang, ndung, nong, néng, ndung, néng, nong. Saenu ceningé urip. Jadi, anak-anak tidak perlu lagi membaca titi suaranya atau tangga nadanya, langsung aja ke kata-kata. Titi suara nika sebagai tuntunan agar lebih mudah jika lupa nadanya. Nggih. Saking tuhu manah guru, mituturin cening jani, kawruhe luir senjata, né dadi prabotang sai, kaanggén ngruruh merta, saenu ceningé urip. Nggih, dadosné, niki wantah pacepliring manten dumun, artinya nada-nada dasar saja dulu. Ya, karena Setelah tahu nada dasar, baru bisa kita yang namanya ngwilet cengkok. Di mana isi cengkoknya, nggih, nika. Nanti baru kita bisa variasikan setelah tahu dasar-dasarnya dumun. Kita belajar dasar saja dulu. Nggih. Nah, nglantur wénten pupuh ginada. Nah, niki taler wénten pupuh ginada. Nah, sajeroning pupuh ginada puniki akéh pisan, banyak sekali jenis-jenis tembang pupuh ginada. Wénten ginada basur, ginada eman-eman, wénten ginada dasar, ginada linggar petak. Nah, nika akéh jenis-jenis tembang. Jadi, pupuh ginada nika berbeda-beda nanti tembangnya kalau menggunakan tembang yang mana. Nah, sané mangkin pinaka melajah dasar awal-awal kita belajar pupuh ginada, kita gunakan pupuh ginada eman-eman. Nggih, pupuh ginada eman-eman, niki sampun wénten tangga nadanya, titi suaranya. Oke, perhatikan. Mulai dari nada nding. Ning nung nang ning, nung nang ning, nong ning nang. Ning nung nang ning, nung nang ning, nong ning nang. Eda ngadén awak bisa. Nang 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 nong, ning neng nong, neng nong ning. Nang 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 nong, ning neng nong, neng nong ning. Depang anaké ngedanin. Nang ning nang nung, nung nang ning, nang ning nong. Nang ning nang nung, nung nang ning, nang ning nong. Geginané buka nyampat, geginané buka nyampat. Neng nong ning nang, nong ning nang nung. Neng nong ning nang, nong ning nang nung. Anak sai tumbuh luu, anak sai tumbuh luu. Nang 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 ning, nung nang ning, nong ning nang. Nang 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 ning, nung nang ning, nong ning nang. Ilang luu buké katah, ilang luu buké katah. Ning, ning nung, ning nung, neng neng nong ning. Ning nung, neng neng nong ning. Yadin ririh, yadin ririh. Nung nang nung ning, liu enu. Nung nang ning nong ning nang. Nung nang nung ning, nung nang ning nong ning nang. Liu enu. Nung, nung nang nung ning, nung nang nung ning, liu enu pelajahang, liu enu pelajahang. Nah, itu fungsi titi suara atau tangga nada. Jika terjadi miss atau keliru dalam tembangnya, tangga nadalah yang akan membantu kita mengingatkan nada dasar di mana kita ambil tadi, nggih. Jadi, ingatlah kembali kepada tembangnya. Seperti nika fungsi tangga nadanya, ya, titi suara. Nah, alit-alit sareng sami, nika pelajahang dumun. Terus, risampuné dados, napi wastané? Karyanin vidéo sampun bisa. Nggih, batas nyantos kantos tanggal 27 atau tanggal 27 November 2020, 2020, sedurung pas penilaian akhir semester. Nah, nika tugas alit-alité. Nggih, wajah mangda wénten nilai keterampilan. Nah, ngelantur, risampuné puput pelajahan puisi Bali Purwa punika, ngelantur ring puisi Bali Anyar. Nah, ring kesusastraan Bali Anyar, nah, wénten taler keepah atau dibagi menjadi empat. Sané kapertama wénten puisi Bali Anyar, novel basa Bali, cerpén Bali, drama. Nah, alit-alit ring kelas 5 niki jagi nuak atau fokus kita di puisi Bali Anyar. Nggih. Lantur, ring puisi Bali Anyar puniki, sastra sané kaanggé nartayang pabesen nganggé basa Bali sané bawak nanging dagingné padet. Artinya, sastra yang digunakan sebagai amanat. Puisi sama, hampir sama bentuk bangunnya seperti bahasa Indonesia. Ya, sastra yang digunakan sebagai amanat menggunakan bahasa pendek namun penuh makna. Ring sajeroning unsur-unsur puisi Bali Anyar. Nah, ada empat unsur di puisi Bali Anyar itu, yaitu ada murda. Murda atau judul, wénten unteng atau tema, nada atau suara, tangkep pangawi. Jadi, bagaimana penyampaiannya nanti, terus yang keempat wénten pabesen, piteket, ya, piteket, amanat yang ingin disampaikan dalam puisi Bali Anyar tersebut. Nah, nglantur, ring sajeroning tata cara ngwacén, nah, ada aturan-aturan di saat kita membaca puisi Bali Anyar. Nah, niki materi niki sampun wénten ring pustaka atau buku Basa Bali Mangu Sastra yang sané sampun kapegang atau dipegang oleh anak-anak, ya, SD 1 Pererenan. Niki sampun Bapak bagikan di sana ada puisi Bali Anyar atau modern dan juga ringkesan. Ringkesan nika ringkasan materi, rangkuman, ya. Niki sampun wénten rangkuman, nika juga dibaca-baca biar tahu perbedaan puisi Bali Anyar dan juga puisi Bali Purwa, di mana bentuk perbedaannya, ya. Nah, niki sampun wénten ring buku, durus sareng-sareng wacén ring kaca 36. Nggih. Resep, sané kapertama resep atau wirasa. Wirasa, perasaan. Kita mengerti dulu apa maksud atau makna yang ingin disampaikan penulis dalam puisi tersebut. Nah, seperti nika intinya di sini. Ya, patut resepang dumun suksman wirasa utawi unteng puisi sané jagi kawacén. Napiké puisi punika madaging indik kasinatrian atau kalulutan, kasangsaran utawi sané tiosan. Ya. Jadi, apa yang ingin disampaikan dalam di menyeluruh maksud dari puisi yang ingin disampaikan tersebut. Yén ten tatas uning, kalau jika kita tidak tahu suksman puisi punika atau unteng puisi punika, sinah ngwetuang pepacan sané ten becik. Jadi, kita tidak akan bisa membaca, menjiwai apa isi dari puisi tersebut. Itulah yang dimaksud wirasa. Ya. Nah, harus kita mengerti dulu apa yang ingin disampaikan oleh penulis puisi tersebut. Nah, nomor 14, nomor 14. Selanturnya nih, selanturnya nih. Wénten suara utawi wirama. Yén sampun tatas ring wirasa, penjiwaan, maksud dari puisi tersebut, patut anutan mangkin tekén wirama, suara vokal yang ingin kita sampaikan, ya. Dija keras, dija gigis, nggih, mana lirih, gitu, nggih. Tur suarané ritatkala ngwacén mangda prasida tatas kapireng. Jadi, harus jelas intonasi vokal. Ya, vokal. Apa yang disampaikan itu harus jelas. Misal nih, ngorang malarapan gitu idepné. Pang ten malalapan, seduk kadén. Nggih. Dadosné harus jelas vokal. Malalapan gitu. Yé, malalapan kan ada lalapan ayam kadén nggih. Ya, jadi harus jelas malarapan pang seken. Nggih. Nah, nglantur semita atau raras, ekspresi ini, ya. Ekspresi dan wiraga nika olah tubuh, bagaimana ekspresi kita membacakan puisi. Ekspresi semita di wajah, wiraga gerak tubuhnya, ya, harus tahu nika. Nah, niki rikala ngwacén puisi, semita lan wiraga patut anutang ring wirama suara. Harus kita anutang ring keras semangat, harus in semangat, sing dadi kéné. Ekspresi dari wajah. Ngiring sareng-sareng gitu. Nduk dados nggih, harus ngiring sareng-sareng rajegang gitu. Harus semangat, jika semangat ekspresi tubuh dan ekspresi wajah juga harus menyesuaikan. Sané kaping untat wénten wates lengkara, batas kalimat. Pemenggalan kalimat itu harus seken, pang ten salah pemenggalan kata nanti. Cara pamorego bané putih. Pamorego bané putih, pang ten kénten. Pang seken di mana kita wates atau batas pemenggalan nika. Ya, sajeroning tatas ring sajeroning patut wénten sajeroning puisi, patut tatasang ugi ring dija patutné bebaosang pacang majanggelan. Ya, di mana kita harus dipenggal istirahat. Nah, di buku alit-alit taler sampun wénten perbedaan kesusastraan Bali Purwa lan modern. Durus wacén punika ring kaca 37, ya. Nah, yén kesusastraan Bali Purwa nganggén awig-awig, uger-uger, yén kesusastraan Bali modern, Bali anyar, nénten kaiket antuk uger-uger, kecuali uger-uger pembaca tadi. Ya, jadi pengarangnya dia bebas, bentuk karangannya bebas, tidak terikat oleh aturan-aturan. Nah, sané kaping kalih, bantang kesusastraan Bali Purwa inggih punika pewayang. Jadi bantang dasarnya, ya, yang menjadi landasan pengawi kesusastraan Bali Purwa itu adalah cerita pewayangan, kerajaan, dan lain sebagainya nika. Ya. Yén puisi Bali Anyar nika sesuai pikobet masalah yang ada, masalah sosial para yang ada di dunia ini. Nggih. Itu landasan pengarangnya. Nah, kesusastraan Bali Purwa nganggén basa Kawi, Jawa Kuno miwah Bali tradisional. Nah, kaunggahang cara janten aran, jadi jika, ampura, kalau kesusastraan Bali Purwa itu tidak berisi nama pengarangnya, siapa yang mengarang. Ya, jika puisi Bali Purwa itu tidak diisi, yén kada puisi, yén kecuali gancaran, satua Mahabharata nika kan sampun pastika madaging gini pengarangnya. Nah, niki kalau di kesusastraan Bali modern ada, berisi dia, ya, nama pengarangnya. Nah, kaping untat wénten kesusastraan Bali Purwa. Nah, seperti tadi nganggén bahasa Jawa Kuno, bahasa Kawi, miwah bahasa Bali tradisional. Yén kesusastraan Bali modern, puisi Bali modern, niki nganggé bahasa Bali modern sané mangkin, sekadi mangkin. Nggih. Nah, niki taler pelajahang tata cara sekadi diwau, mangda becik tata cara ngwacén puisi, anutin tekén wirasa, wiraga, wirama, semita tadi, ya. Jadi, niki wénten puisi Bali Anyar. Niki taler tugas alit-alit nyantos, kantos tanggal 27 Bapak kasih waktu. Nggih, icén galah. Nah, puisi Bali Anyar. Sané mamurda COVID-19 oleh Irawan. Suryané masunar galang. Yén ekspresi niki dados surat. Suryané masunar galang. Nanging kenehé tuara liang. Idup kekéné ané karasayang, makejang suba matalang. COVID-19 ané ngranayang. Ampura, COVID-19 ané ngranayang. Uli jani élingang mabakti ring nunas ica ring Hyang Widi. Mangda wénten pamargi. Nah, sekadi punika. Jadi, kita pahami dulu semua apa yang ingin disampaikan oleh pengarang. Ampura wau, karena kebiasaan mendengar COVID-19, mungkin bahasa Bali COVID-19 nggih. Karena munculnya tahun 2019. Nah, alit-alit sareng sami, wénten kekalih diwau tugas alit-alité sané sampun kapicang galah kantos tanggal 27 November warsa 2020. Jadi sampai tanggal 27 November 2020 nika wénten nembangang pupuh ginanti sareng nembangang pupuh ginada. Nika ring puisi Bali Purwa. Ring puisi Bali Anyar wénten iwau sampun. Nika praktekkan juga cara membaca, buatkan video. Nggih, buatkan video anggén nilai keterampilan. Nah, rahinané mangkin, hari ini, ya, rahinané mangkin tanggal 2 November, warsa 2020, alit-alit nyawis menjawab soal. Sing nganutin puisi Bali Purwa miwah puisi Bali Anyar, sané sampun kaajahin, ya. Nggih. Nah, soal sané kapertama, padalingsa pupuh ginanti inggih punika, anak-anak buat padalingsa pupuh ginanti seperti tadi, apa itu, 8U, 8 dan lain sebagainya. Ya, silakan ditulis. Nomor kalih, pangrasa panyurat sané kasusupang ring daging puisi umpami suka, duka, pati, lan sané lianan sané wénten ring puisi kawastanin. Nah, diwau wénten wirasa, wiraga, wirama, semita. Yang mana dia termasuk pengrasa, penjiwaan? Ya, yang mana dia termasuk penjiwaan tadi? Silakan dipilih jawabannya. Uger-uger wangun suara ring panguntat sajeroning ecarik kawastanin napi? Uger-uger wangun suara ring panguntat sajeroning ecarik. Wénten nama wastané wau, guru dingdong, guru gatra, guru wilangan. Ané cén termasuk? Itu maksud pertanyaan. Pun, sané kaping empat, wirama inggih punika, apa yang disebut wirama? Silakan paparkan semua dalam bentuk bahasa Bali nika. Apa tadi yang dimaksud wirama nika? Pun. Nah, nomor lima, uger-uger ngwacén puisi Bali Anyar inggih punika, aturan-aturan ngwacén puisi Bali Anyar harus tahu apa? Buat judul-judulnya saja, nggak usah diisi keterangan. Ya, tadi kan ampun Bapak jelaskan. Ada berapa nih? Satu, dua, tiga, empat. Dan papat. Ya. Resep atau wirama dan silakan lanjutkan. Membuat judul-judul itu saja. Pun, nika uger-uger ngwacén puisi Bali Anyar. Inggih, alit-alit sareng sami, wantah asapunika sané prasida katlatarang rahinané mangkin. Nah, alit-alit selagang melajah ring panguntat November puniki, di akhir November ini kita sudah melakukan penilaian akhir semester, pas, nilai pas, ya, penilaian akhir semester. Jadi, silakan anak-anak belajar dengan maksimal. Auku sané jagi rauh, Bapak jagi nglanturang pepelajahan indik wewangsan kruna ring pelajahan lima. Nggih, ini mangkin pelajahan empat, minta sriki, ingat, video. Ya, jangan dilupakan video pupuh ginanti, pupuh ginada, sareng puisi Bali Anyar. Silakan dipilih yang mana aja boleh, mau puisi Bali Anyar yang Bapak buat di video niki, mau puisi Bali Anyar yang ada di buku. Yang penting anak-anak berusaha membaca, berani tampil, mental harus kuat, ya, harus berani tampil, jangan malu. Kita masih proses belajar, anak-anak masih proses belajar, Bapak akan terus pantau seberapa jauh perkembangan anak-anak. Oke, selamat belajar, jaga diri, ya. Jangan lupa sarapan pagi ini. Jangan lupa senyum hari ini, ya. Jangan cemberut, karena kita harus menikmati hidup dengan senyuman dan rasa tulus ikhlas. Inggih, alit-alit sareng sami, sineb Bapak pademang rahinané mangkin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.